Xa izoba uthi ithathe njengomntu ongahlambiyo if you don't read the word. Because the word of God purifies. It does not matter noba umfundisi angafasti 40 days athi ndivela kuThixo. He does not have the power of the word. We are only instruments that are being used by God. It is only the word. That is why noba kudlula iinceku zisweleke, izwi lona keeps on remaining, lingunaphakade. We have seen 2020 uhamba befundisi, but ilizwi khange lihambe. It is constant, lingunaphakade. And I want nabo befundisi to pray nabazalwane abafuna uhlala kunyaka usaqala. There are requirements, there are steps you need to take. Konze fasting yomthandazo, yofundisa, yosihlambulula. Yabona leyo hlangana ilungile ngoba iBhayibhile iyayikhuthaza. Ningakuyibizela utheni? Uhlangana. Bafike uhlangana abantu abahleli kuThixo. I want to pray for those you know yourself. Ukuthi njengoba ndihamba nje, ndihamba ngentloko empty. Ingozi yokuhamba nabantu aba-empty, ngoba bazawubizwa kwindawo namadimoni, bahambe nabazalwane, kuquleka abazalwane abahamba nabo. Ngosowusefront if ubufuna uhlala noThixo, ngosowumile abafundisi bazokuthandazela if ufuna uhlala noThixo. Sinengxaki yokuphakamela uThixo. Ithi iBhayibhile ilizwi lakhe ngeke libuyele kuye linjenjani. There is a purpose of why uThixo ivula nje le giya. Ufuna nje kusaqala unyaka abantu bahlale kuye, bafukame kuThixo. Hallelujah. Mfundisi Ndebele, can you come forth and pray? Amen. Sigobele inhloko zethu. Baba wethu ongcwele. Hallelujah. Oh. Oh, siyabonga. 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 Awu. Siyabonga. Siyabonga somhlekazi. Khonto bota khasibafeshi. Siyabonga. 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 Siyabonga ulungile. Siyabonga muhle. Siyabonga kona phakeme. Bota. Siyabonga. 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 My Jesus. We thank you, Jesus, for your word. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Ukhulume kahle ngencekazi yakho. Siyabonga Somandla. Siyanquma namhlanje. Sithi sinyakazi sizohlala kuwena. Ikhasavaisi. Ikhaphathasapi. Ikhaphathasashi. Ikhastasi. Sakaphathaisi. Akhathapaisi. Saphutila. Sizohlala. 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 Sohlala noma uSathane ehlasela. Kodwa sohlala. Sohlala Moya Ngcwele. Siyabonga izwi lakho. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Siyabonga mdala wey'nsuku. Siyabonga, siyabonga. you glory usuku lonke. Silibuyisela kuwena. Wena inkosi ephakeme. Sisize Jehova mabandla. Sihlale kuwena. Moya oyingcwele. Siyabonga Jehova. Akekho bengathetha kanjena. Engathethiswa kukuqala kuwe. Moya oyingcwele phinda Nkosi. Ugcwalisa incekazi yakho. Mothatha isabila. Ngegama likaJesu Kristu. Moya oyingcwele uthembekile akekho njengawe. We give you glory, we give you honor. Imbeko yonke ikufanele. Uzuko lonke lukufanele. Inkazimulo ingekho. Siyabonga, siyabonga. We hallelujah. Oh, hallelujah. We just want to say thank you, Lord. Siyabonga Nkosi yamakhosi. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Lakini.